Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv, hnub no kuv zoo siab kuv tuaj ntsib nej nyob hauv tau me YouTube qhov no na, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Kuv muaj xov xwm nom tswv lawv tuaj tim moos tuaj sib xab laj hais tias peb nom coj hauv lub zos no hais tias coj tau peb xab maim no lawm, hais tias tau 5 xyoo, xuas muaj ob peb hlis twb yuav tau 5 xyoo lawm thiab. Tso nrua thaum 2016 los rau 2017, 18, 19 no, twb yuav tau 2020 no lawm. Lawv thiaj ua ntev, lawv thiaj nkees, lawv thiaj sam so na, lawv thiaj coj nom coj tswv pog tim nroog Noom Hej los sib xab laj hais tias peb yuav ua li cas, peb yuav sib xab laj hais tias coj ua pawj kiag tooj sib xab laj loj ces coj nom coj tswv lawv tuaj Loos Pauv. Nqe ob no kuv twb tham tau nej hais tias tom no yog hlob, qhov no yog hlob Nyiaj Looj Yaj nyob tim nroog Noom Hej na, hais tias hais lus Hmoob hais tias thaum ntawd cov nroog Twj Kum twb nqis los hais kas tau kav ua noj ua haus thiab kam siv tej suab tua tej ib yam tua ntoj yom, tua ntoj thiab yawg hlob thiab nqis los tau hais tau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom nom coj hauv lub zos no hais tias ua ib tsab ntawv los tham tau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom me tub me nyuam sawv daws hais tias kam siv suab nyob hauv peb lub teb chaws Nplog no yeej siv kawg nkaus li cov suab tua ntoj no. Yeej siv los ntau lawm, cov muaj neej mob qab mob cov suab tua ntoj los yeej muaj lawm thiab, tab sis vim hais tias peb tsoom Hmoob ua noj ua haus, ua noj ua haus yog tib siv cov suab no yeej nyuaj kawg nkaus li na. Yawg hlob thiab nqis los hais, npas has ib xav siv tau dej tej ntawd ib tsam ces nce cov tau phab nyaj thiab, npas has ob tuaj ib tsam tej me tub me nyuam yog mus haus ib tsam ces muaj teeb meem tau peb, ces yog siv tej nyiaj tej txiaj mus ntau ntau, nom tswv thiab nqis los hais peb ntawd. Qhov no kuv thiab tuaj hais tau peb sawv daws tsoom nyob saum huab saum cua no, kuv vam thiab cia siab hais tias zoo siab tau nej tsoom nom tsoom tswv ntau ntau, ua tsaug tau nej tsoom phooj tsoom ywg.